Why ulala Mama, you, mama, please, let's go, mama. No, let's go, Luan. Askis. Why ulala nomntanami? Why ulala nomntanami? Ngithi why ulala Mama, Why ulala nomntanami? Mama, Fika imoto yastart iyaphuma. Kuyoyiwa McDonald's kuyoyiwa kuManandos mina afuna ngidle ipapa nekhabisi. Angeke ngifuzo ngitshela namhlanje ukuthi kwenzakalani. udla inkukhu namaqanda wayo. Kanjani? Uyisifebe mntana ndithi uzulale Isifebe mama, now isifebe pusek. Yezwa. Mama ntotse wena di etsang. Lovers, ke kopa letseng wa itse keng mama. Akwa kae metsi guys, la bona ntse di etsang mama. Hayi man. Ke kopa le feng mama metsi. Asenze sona lo mthele so. Tlisa metsi lovers. Re tla etsang jwang o ntate Modimo. Motho moholo le kae? Re teng papa. Uthandana nomntwana. Angithona uthandana nomntwana yiko ngilanda abantu ukuthi ngoba wena uthandana nomntwana ngithi yiko ngizela. Ngifuna umntwana ethu lo simkhulisayo omise esikolweni. Why ulala nomntana? Mama, please, let's go, mama. No, let's go, Luan. Askis. Why ulala nomntanami? Why ulala nomntanami? Ngithi why ulala Mama. Why ulala nomntanami? Mama, mama kuba abantwana bosibongile ukuthi wena ubhizi nomntwana. Angithandani nengane wena. Hawu. Okay, ntate, mamela he. Okay. Moholo ke kopa re bua. Okay, ntate. Okay, rona re batho ba tshwasi bioscope ne. Jwale ntate o buang le ena mona ke Lady Blue. Jwale ntate nna ke concern hobane mama go ngolletse and ha go ngolletse jalo o wena. Okay, motho moholo. O wena o robala le ngwana hae. A ke go stepfather sa ngwana hae ntate. E ka ba ke nnete ntho ntate wena o ya lala na nomntana ka mama na. Ai, e wa se nnete ka bana ka se godisi ngwana ke fetsa go godisa ngwana ke robale le ena ke robala bya le ngwana. Jwale pa e o etsang no ke eng ya go robale le ena mara mo hodisitse. E wa ke tse a mmitse yena ngwana a tlo ibua taba eo ka bana. Uzophiyana phambi kwakhe. Angithi uyazi ukuthi uzophiyana phambi kwakhe. Angithi uyazi ukuthi wena ulala naye. Bayasho nabo sibongile ukuthi la nomntwana wena. Jwale la kusibongile labo bangena kuphi endabeni zomuzi wethu. Basikathanisa re babo sibongile babo. Ntate o sho hore sentsane o hopola motho moholo ho robala le ena ka pajwa hobane mohlomong go thotse no apia. Mohlomong e tloa e senkile kelelo hanyane o sho o ntse o hopola ha wa robala le ena sa mannete. Ke gopola hantle fela ke robale le ngwana. Okay mangaba ulana naye why wena ukwazi umthengele i4 yini lento le yabo le phone le iPhone ye 14000 why le durayo manje phone uthi ngithenga mobile why umthengele ingane izinto icontent yenzayo why makakhona umntana sipheki la ekhaya ntate jwale le lapisa mama wena le ntate thina sidla ama take away angeke jwale ntate nna ntho ke batlang ho tseba motho moholo o nna le hore a ska ja mara wena le ngwana hae le je di take away mara o re wena ha utlwane le ngwana hae imoto yastart iyaphuma kuyoyiwa McDonald's kuyoyiwa kuManandos mina afuna ngidle ipapa nekhabisi angeke ngifuzo ngitshela namhlanje ukuthi kwenzakalani. Ntate jwale wa thuthumela o thuthumetswa ke hore mama o tle le di camera o thuthumetswa ke hore expose mesebetsi ya hao e mebe o e etsang. No a ke re no go ntlela le batho nna ke tla reng ya no tlong accuse ka ntho e excited be tsa gore nna ke thuthumetsang di camera papa ne because of ke ya bona wa shake ke batla bua maka motswadi wa bona o tshwere le class wa thuthumela ke re le molomo wa tseba o rentseng wa tseba o wa tsang ngwana o ntate jwale o re wena hantle kwatisa ditaba tse yang kwatisa ditaba tse kwatisa makwenze njani bia ka botlhoko wa itse wang kwatisa o tlo accuse ka dintho excited ya tsebeng ya no ai man ai so ntate ke kopa botsa something motho molane o wena ha o hutlwane le bana jwale ke lebaka la eng mama yena a robala ka tlala a sa je ho sa phewi mara wena le ngwana le ya di take away ke ngotlo mo rata ka tsela eo o mo fa lerato la ho wena o khone ho tswa le ngwana le step daughter sa hao mara mama a sa je bothata e tlweleng why o lapisa mama mara o make sure step daughter sa o sa je ka mo lapisa ngiyaklamisa kahle nje senze ngiphethwe na high blood indaba yakho khana manje ngihambi clinic ngiphethwe high blood indaba yakho ngithengela iphone le dura awifonele ingane yakho izeke mama le papa lona ka re wa itse le tlotsa tabete mama ngwana ha o re tlo mthola kae o kae o tswila go boitse ke motho moholo a ke tsebe re tlo mthola jang re ka mthola jang na ona le airtime na le wena motswadi yeah please afonela le ngane yakho awuthule mami ke kopa we kene ko loudspeaker please ke kopa motho moholo re thuleng hanyane please mina ngenze lutho ke kopa re thuleng ke yo ya ringa ebile hello Tume kunjani ngiyaphila mamunja
Ngicela usheshe uze la ekhaya ngiyacela mntanami fast. Ngizoyenzani mama? Ngicela uze la ekhaya uzobona ukuthi uzoyenzani la ekhaya. Okay, ngicela ungiphe 2 minutes ngiyavela Fast manje. ngicela uze akunalanga lonke. Okay mama. Alright. Okay mama. So guys, hey, re founetseng Tumi le ho ikutlwetse go itse ke ngwana mama go watla o mo tseleng. So motho mo holo Tumi ke nana gore ke yena se so sa taba o tla re jwetsa hantlante gore bothata ba hae ke eng. O tla re jwetsa. Ka ba nna taba ya ibuang a ke tsebe taba ya hae. Lizophuma iqiniso namhlanje wena mntanami lizophuma uyayazi lento engikhuluma nayo wazi kahle nakho eshayikha nje manje ushayikhiswa yini uyazi ukuthi iqiniso lona uyalazi ukuthi kwenzakalani Motho mo holo shake. Ulaka ungimangela ulaka. uyeza uTumi Mina njalo nje ufuna ungakuza ngento engayazi. Hawu cha. angeke uzubona umntana mbone sekangumfazi manje okahle kahle buyikhulisela ukuthi ufuna abe umfazi wakho Ntate no mo hodisa. Ntate no hodisa ngwana o boitshebeletse fela wa tseba ke. No. Ka mo softnisha ha hola. Mpakela officer man. Mpakela officer wathi ke. nabe Tuma khona ngasesi Hayi mama sithembeni ukuthi nje uyeza. nangu yes nangu Oh, Yeah, now. ke yena Tumi. Tumi le kae? Ha o sa le montle ka lephondo. Thank you. Nice. So ha Tumi, gona re batho ba tshwetse bioscope, okay? Tumi ke tlo o kopa ka hlompho le boikokobetso, okay? Ke tlo o kopa because of no wa bona re msebetsing. Ke kopa o re jwetse nnete. Tumi, ke batla o re jwetse nnete, ne? Okay my sis. Re go botse, o etsa ngwana le ntate. Ngaba ka. Aletse next. angeke Tumi wena ujola nalo baba lo wena Tumi ujola nalo baba lo Mama angijoli nalo Ujola baba naye lo. lo baba wena Angijoli naye. uzomhlanyisa wena uzomhlanyisa Angijoli naye. Angijoli. Oh mama uyenza nayo uyathandana na? Letsa. Ubaba Stepfather Sam like ungenzela yonke. Jwale ha ile stepfather sa hao ho tla jwang ho wena le yena le reke di take away mara mama a sa je yena. Why? Le ratela Monna hae ha butise monna. a botsisa re botsisa wena. wena uyahamba emakhaya wena Tumi usile wena Tumi wena Ngihamba nyakuphi? uya emakhaya Angindawo. Uya mahaeng. Angindawo. Ha o re ha o indawo ke ntlu ya mme wa hao moso mo jwetsa ntho jwang. angeke ahlale lona Bese menye emakhaya ucabanga ukuthi kwenzakalani? Mama wo. Tumiletsa. Mama wo. Mama wo. Wo. Lovers. uthini No stepfather sa. Yebo. nawe jadini nawe Engifunayo angithiwa ngiyahluleka njengomzali. Angithi yahluleka njengomzali. Siyathandana ke. Tumi akungitshele something inkinga yakho yini? Ufila kanjani utshela mama yakho ukuthi uyathandana naye? Athi kwenzakala baba yini inkinga yakho? Inkinga ukuthi naye unezakhe. Wena udla inkukhu namaqanda wayo. Kanjani? Maka Tumi ntse di dietsa mama ke kopa utho. ngitsho na Tumi uyisifebe mntana ndini uzulale Uzumisifebe mama nawe uyisifebe kusek mama. yezwa Maka ntse wena di etsang. Lovers ke kopa letseng wa itse king mama. Ako kae metsi guys la bona ntse di dietsang maka. Hayi man. Ke kopa le feng mama metsi lovers. Ke kopa le feng mama metsi mama. Ooh guys, ha re metseng so. Mr. Jones, can you please? Yeah, sorry. What's baking? O tlo re bora ne ke msebetsi mara ke batla bua ntho so. O tlo re bora tlolla ntho tso di etsang ausi. Ke go batla ntho tso di etsang umnyane mara o tswile tseleng. Umnyane mara o tswile tseleng. O ska mbora o bone gore ntho tse di etsala eng. And o tlo jwetsa gore why faintis. Teng motho mola ka etsang ntho tse so. Hayi man. Sorry. Lovers mama wazo. Mina ngazuthelwa phi umuntu Mfana asenze so nalo mthele so hlisa metsi lovers re tletsang jwang o ntate Modimo mami yetsa so lovers mo sefahlong sa hae please mama baba yabona kodwa into enisenza yona mara la bona ntho tse le di etsang batho ba baholo re le etsa eng le shebile no mama le mokentse ko situationeng e feng Amar le yena ke no mara pele o bohloko e kae kutlwe le bohloko e kae la bona re letsa no tshwantse ba bona re dilele eng Mr. Jones like I'm worried now can you please give lovers your cell phone so that we can call an ambulance because of this is too much like I cannot like wait again ke go pause next time o tlo letsa ntho tse so wa motshwara mara o robala le ngwana hae ha o bile di hlong ntho tse ntinang ke tsona ntho tse nketsang so like no stop that lovers ke go pa phone le ambulance please Mama. Na batse ba ke eng? Mami. Ke go paretseng so wait. A ke tsebe lo. Mara at least pelo ha ye sentsane.
Yes. Eish. A tseba ke eng guys, ke kopa ho etsa so. Mami, motho o moholo. Eish, tate Modimo. Wena le yena nke ba sa itse dintho tse. Nka ba entse eng? Ke ba sa itse dintho tsa di. Tse feng tsa wena go ba le ngwana hae no, tlo letsa ntse tse jalo motho o moholo ha di right. Mara nna sente ke tse bjang yaanong. Tlo letsa ntse tse di jalo. Wena hantle so tshwanga o rate mosadi wa o etse jwang? And ntho bohloko di-camera di o shebile motho o moholo. O qenela gore fela o choose ngwana mosadi wa hao. Wa ke tsebe. Le wena ntse tso di etsang o sa di go tshwanela. O bo file le phondo le o le bo fetse stepfather sa hao. Hanga be fela o attenda ntho tsa o tsa bophelo. O busy wena le stepfather. Tlo jwetsa mmoa o enjoy ntate. Man, wa itse keng? Ke kopa wa itse keng? Guys, ke a tshepa gore la bona gore mama ho etsahalang ka yena. Ke a tseba wa itse keng? Ke tla lefa feedback ko episode-ung e nngwe ke le jwetsong ho etsahetseng ka mama ho tsamaela jwang because of la bona ra thaba motsosa ha tse o haetse next. Ke a kopa le lona mahaeng mo ha ebe la tseba le di situation tse so ke kopa ntho tse so le di tlwelle because of le re kena ko danger. Ke le ska le balang go followa ke a le ratla le see you in the next episode. Yes baby. Yes. Lovers, everything is sharp. Mr. Jones, why don't we move here like re mobile mole please? Re tlwetse lovers. Ha re kukeng mama please re mbele mole wa tshesetswa le mo mofatsi please. Eish. Lovers. Eish. La nje ngibambele i-dress lana. Hlelo sa ntho tse so ke a le kopa batho ba baholo. Ntho mo ntho tse so ha di etsiwe maphelong. Ke a kopa. Ke a kopa. Eish. Yo amara yini lena basibonisa. Ha hloki le moya. Wena sisi wena ufuna i-discipline serious. Nna ke sa tseba guys I don't know na. Discipline serious lo mntana. Yini buku mama kunjani ufila kanjani umama khomayi kanje? Yona le ufuna isicima ngazi ufunani ufuna ibhandi. Aish wait again guys like I said ke tla le bona ko le next episode ke le updating go etsa la jwang le mama because of ha re mo tshwara mo. Happy la manzi wami ngicela Gwa phampa like everything limo. So ke tla le update guys go etsetse eng.